Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгоит Аҟәа араион аҿы. Ари араион 10 қыҭак аҵанакуеит, урҭ рахьтә жәба шәҳарбахьеит. Иаҳзаанхаз Акаԥа ақыҭа уажәы аҭҵаара ҳалагоит. Аҟәа ақалақь аҩадахьала амҩа хада аҟынтәи 14 километр бжьоуп Акаԥанӡа. Ақыҭа мҩа амашьынақәа ықәныҟәартә ичаԥам аҟынтә автобусқәа ныҟәаӡом, шьапыла уцароуп, мамзаргьы иӷәӷәоу ухатә машьына умазароуп. Амҩан ана-ара ҳалаԥш иҵашәон иаҭымха игылаз аҩнқәа, абна иагаз абаҳчақәа. Ари ақыҭаҿ уаҩ днымхаӡои ҳәа ҳгәы ҳҭахәыцуа ҳашцоз, лашбжьык ҳлымҳа иҭасит. Уи иахьынтәиаауаз аҭыԥ ахь ҳхы ҳархеит. Дима Гогәуа ҳанизны аамҭазы ирахә гәара ицахьан, абоура, арыцқьара даҿын. Ашьыжь асааҭ 7 рзы уахалароуп, уара уаҟазароуп, избанзар, арахә заанӡа иумышьҭыр, нас агәарлагьы хәыҷык ирцәыуадаҩуп. Убри аус шәымазар шәнапы алакуа, мамзаргьы ишәыцхраауа аӡәыр? Нас са схала соуп, аҿар нас исыцааиуеит, исывагылоит, урҭгьы, урҭ аӡәы ухалагьы рбара цәгьахоит, ҳаивагыланы абас ҟаҳҵоит, русурақәа ану, рхы ианақәиҭу, абас иҳаауеит. Иара арахә ахаҭа ишәҭиуоума, ишәыдҵаалоума? Ишԥаҳамҭиуеи, нас, ари зегьы ирымҵуа, зегьы ҳхы иаҳархәоит ҳаҩнаҭаҟны ҳҳәар, уи мцхазар акәхап, нас, иахьа иааиуа, изҭаху, иаҳәо, аџьармыкьахьоума инаганы, абас ианаҟаҳҵо, нас, акәацлагьы иара усоуп. Нас ачарақәа аныруа, ацәқәа дуқәак анҳамоу, ачарақәа аҷкәынцәа иааниргоит, егьыс абас. Арахә иҟоума инышәымҭиуа амшқәа? Амшшара ҳәа. Ааи, асабша, нас, асабша иахәаша уи, нас, иаҳҭигәышьом, егьырҭ ҳҭиуеит. Алаԥш агәра жәгома? Ну, сара уиаҟара хаҵарақәа сымам, сан макьана лыԥсы ҭоуп, уи иаҳа нас дацԥыҳәоит, ари ҟаумҵан, ари ҟаумҵан лҳәоит, абас ҳааиуеит. Иоуп, алаԥшгьы аҟазар акәхап, аха сара уиаҟара агәра згом. Ари ақыҭаҿы ауааԥсыра уамак ирацәаӡам, ҳәара аҭахума, агыгшәыгқәагьы маҷымзаргьы ҟалап. Абри арахә аганахьала иаԥырхагоума, ирԥырхагоума? Иаԥырхагоуп агыгшәыг, ашықәсқәа еиԥшӡам, даргьы афатә анырмоулак, нас еиҭаргоит. Шықәсқәак, абри аԥхьа ашықәсқәа ҳазҭаз даара аџьабаа ҳдырбеит, анхацәа даара иаргәаҟит. Иара уахынла акәымкәа, ҽынлагь. Уаа, дыршәо убас иҟан, аха уажә хәыҷык ашәарыцацәагьы ҳаицхыраан, егьин хәыҷык иԥхьаҳҵоит. Убри ашәарыцацәа асезон анаатәо, иаҳа ҳаԥсы иаҳа лаҳгоит. Аԥхын хәыҷык ицәгьоуп ашәарыцацәа, амагьама шәаԥыџьаԥ патны иоуп, иаҳа ҽыҵәахырҭа рымоуп. Шәара шәхаҭа шәшәарыцоума? Насгьы иарбан ҭыԥу шәахьцо? Ҳара, нас, ҳара Тҟәарчал қыҭа иалҵыз аԥшьхала Тҟәарчал сцоит. Егьыс ара хара сцаӡом, сара ари Капа ақыҭа инаркны убри аҟны ҳауп, ҳахьышәарыцара ауп. Шәыззышәарыцо? Ара, нас, ҳаззышәарыцо, ара иҳамоуп асезонла амшә аноуп, аҳәа аноуп, ашьабсҭа аноуп, ақәасабқәа нылбаауа убри асезон ҳаҽақәҳаршәоит, уаҳа идуу ҳәа егьҳамаӡам. Арахә ааӡара анаҩс, уаҳа абраҟа шәнапы злаки? Насгьы араҟа шәынхома шәара ари ақыҭаҿы? Ари ақыҭа аҟны сынхаӡом, сааиуеит, сылбаауеит, сара ара Ҷанба ҳәа иахьашьҭоу араҟоуп сахьынхо, аха иаҳа сара абра салахәуп, иаҳа нас ашьыжь инаркны хәылбыҽханӡа сынхоуп. Абри ихадароу шәусума? Мамзаргьы абри анаҩс иҵегь џьаракыр аус? Нас аусқәа зулон, егьиуан, аха урҭ аансыжьхьеит уажәшьҭа, нас абрахь ҳасхахызгеит, избанзар ари ашәарыцара хәыҷык схы наласкы, иаҳа нас абна сазааигәахар, иаҳа идызбалартә еиԥш абас схоуп. Уадаҩрақәас ишәԥылои абраҟа? Уадаҩрас иҳаԥыло џьабаа амоуп, иамамкәа иҟаӡам, убриоуп ауадаҩра, џьабаа умбакәагьы егьуӡом, убри азаҵәык ауп, ауадаҩра ҳәа уаҳа егьҳамам. Нас аӡқәа аԥхын хәыҷык ара Капа ақыҭа хәшәы иоуп, аӡы аԥхын хәыҷык илеиуеит, иҭабоит, егьиуеит, аха ҳаиҽеихагӡаны абас ҳаауеит, егьыс ауадаҩра ыҟаӡам. Акаԥ адгьыл бзиоуп, илауҵаз аауеит, иҳәеит анхаҩы. Ифатә-ижәтә, ирахә рҟашәа уҳәа идгьыл иқәааирыхуеит. Ирҳәоит, Акаԥа ақыҭа ахьӡ зхылҿиааз ажәла Акаба ауп ҳәа. Аԥсуаа рыдгьыл ианықәҵа ашьҭахь, арахь иқәнагалаз абырзенцәа, 1181 шықәсазы аурыс аамсҭа Константин ихьӡыншьаланы ақыҭа Константиновск ахьӡырҵеит. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы ақыҭа 200 ҭӡы ыҟан. 1949 шықәсазы абырзенцәа ықәганы Казахстанҟа ирышьҭит, аха 30-тәи ашықәсқәа рзы рыбжаҩык шьҭахьҟа ихынҳәит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Елена Спафарова лҭаацәа. Сара 6 шықәса схыҵуан сҭаацәа Аԥсныҟа ианыгьежь. Мал дук ҳамамызт, аколхоз аҿы аус ҳуан, аџьықәреи аҭаҭын ааҳрыхуан, аџьықәреи адкыларҭахь ираҳҭон, уи азы 8 капеик ҳарҭон. Иахьазы Елена лгәамбзиара иахҟьаны аус лзуӡом, анкьа исылшоз сылшом лҳәеит. 200-ак лымоуп, уҭра хәыҷык ҟалҵоит, атәанчахәы лоуит, убасала лхы лбоит. Илхылаԥшуа ауаҩы афатәқәа лзааигоит. Аӡымҩангагагьы лымаӡам азы лгәылацәа рахь дцаны аӡыршәтә аалгоит. Лгәараҿы аҵеиџь ыҟоуп, аха иҭоу ӡыршәтәыс ухы иузархәаӡом лҳәеит. Лыҩнусқәа рзы ақәаӡы нылкылоит. Ари ақыҭа ақырҭқәа рхаан Одише ахьӡын, иара уажәгьы ус издыруа маҷҩым. Ақыҭа ажәытәтәи ахьӡ Акаԥа аибашьра ашьҭахь ишьақәыргылан. 1949 шықәсазы ақыҭаҿы имҩаԥгаз ашәҟәынҵара инақәыршәаны, араҟа инхон 612-ҩык ауааԥсыра. 2011 шықәсазы имҩаԥгаз ашәҟәынҵара иҳанаҳәоит урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә ишеиҵахаз. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы 10 ҭӡык ауп иҟоу, ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира еиҵахоит. Ҳамҩахыҵит Константин Карабаш ишҟа, иԥшәмаԥҳәысгьы иаргьы ақыҭаҿы инхоит. Ара арахә рааӡоит, ашьхымзақәагьы рымоуп. Рхәыҷы Урыстәыла аҵара лҵоит, аԥсшьара мшқәа анлымоу дырзааилоит. Сара схәыҷы аахыс ақыҭаҿ сынхоит, ара сиит, сааӡеит, иахьа ҳқыҭа ԥсыҽуп. Аха сара исгәалашәоит ара аусура анеилашуаз аамҭақәа. Ашәҭ ааӡарҭа ду ҳаман, арахә рферма, аҭаҭын аадырхуан. Ақыҭаҿы ҩ-школк аус руан. Аибашьра ашьҭахь русура аанкылахеит. Ауаагьы ықәҵит, аҿар шамахамзар иҟам. Абыргцәа роуп инхо. 20 шықәса ҵуеит ашьхымза ааӡара снапы алакуижьҭеи. Ара инхоз аерманцәа уи аус рҿысҵааит. Шықәсқәак раԥхьа ашьхымза рацәаны исыман, аха исцәыԥсит. Иахьазы исымоу жәбоит, урҭ ианаамҭоу ахәшә рысҭоит, снапы рықәсыжьуам. Шықәсык ахь ҩынтә исыԥшуеит, флягаки бжаки соуеит. Актәи аԥшраан ацха акациа итәуп, аҩбатәи ахь сыцха иадҵаало маҷҩым. Ишысыԥшлак, исымырхәҳауеит. Уи анаҩс ауҭра ҟасҵоит, ашәырқәа ҳамоуп, аки-аки еицҵаны ҳхы ныҟәаҳгоит. Анхаҩы иҳәеит, ақыҭаҿы уадаҩра хадас ирымоу аӡи амҩеи шракәу, ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра ахьмаҷу иахҟьаны урҭ апроблемақәа рыӡбара аӡәгьы дшахымццакуа. Шәаԥыџьаԥла иҭаҳәҳәоуп аԥсшьацәа Константини Еленеи рыхьӡала иргылоу ауахәама. Ауахәама ачаԥашьа византиатәи аҟазара аныԥшуеит, ақьырсиантәи ауахәамақәа зегь реиԥш иԥшӡоуп. Ауахәама хылаԥшҩыс дамоуп аиеромонах Иоанн Свинухов. Иара иоуп изыбзоуроу ауахәама арҿысра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара. Ауахәама ауаа рацәаҩны иаҭаауеит. Ақыҭаҿы адәқьанқәа злаҟам ала анхацәа мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә ақалақь ахь ицоит. Владимир Зинченко амҩан дҳақәшәеит, иара ақалақь аҟынтәи даауан, фатәқәак аасхәеит иҳәеит. Ара акы аалхәар уҭахызаргьы, адәқьан ыҟам, убри аҟынтә ақалақь ахь сцоит. Автобус бжьаӡам, арасаҭра ацҳа аҟынӡа иааиуеит. Ашьҭахь анхацәа шьапыла ицоит. Амҩақәа рҭагылазаашьа жәбоит. Аӡы ҳамам, ауахәама аҵаҟа иҟоу аӡыхь аҿы иаҳтәоит. Ақәаӡгьы ҳацҳархыраауеит. Ақыҭаҿ сара арахә сымоуп. Аҳәақәа сзануп. Ауҭраҭых ҟасҵоит. Иаасырхуа аџьармыкьахь иганы исҭиуеит. Аҩныҟа иццакуаз анхаҩы дынмырхакәа, аманшәалара изеиӷьашьаны ҳаиԥырҵит. Телехәаԥшцәа ишыжәдыруа еиԥш, ҳдырраҭара хыркәшамҭаз ақыҭа аиҳабы ҳишцәажәоит, аха Каԥа ақыҭа аиҳабы ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара мап ацәикит. Аҭыхрақәа рыҽны дҳақәымшәазаргьы, ҭелла ҳаҽимаданы аишцәажәара ҭаҳҩыр ҳҭахын, аха иара аҭел шьҭимхит. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ азы 5 минуҭк аамҭа изымԥшаауазаргьы, агәыӷра ҳамоуп аратәи ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы аамҭа иԥшаауеит ҳәа. Иахьазы ҳдырраҭара хҳаркәшоит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.